Herkese selam. Bugünkü konumuz horlama ameliyatı nasıl olur? Horlama ameliyatı sonrası ve horlama ameliyatı olanların yorumları nelerdir? Bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle ben bu makalenin linkini bu videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Bu makale uzun bir makale. Ben hepsini okuyup sizleri yormayacağım. Siz bu makaleye videonun açıklama kısmından erişebilir ve kendiniz makalenin tamamını okuyabilirsiniz. Horlama ve uyku apnesi hastalarında cerrahi yaklaşım kararı birçok faktöre bağlıdır. Hastaların şikayeti basit bir horlamadan akciğer kan basıncı artışının eşlik ettiği bir ağır klinik tabloya kadar değişkenlik gösterebilmekte. Tıkanma alanı tek bir bölgeyle sınırlı olmayıp birkaç anatomik bölge farklı derecede olaya katılabilmektedir. Horlama ameliyatı nasıl olur ve horlama ameliyatı sonrası? Hastaların genel durumu ve yüksek tansiyon, şeker hastalığı, kalp hastalığı gibi diğer tıbbi problemleri de cerrahi kararı vermede önemli rol oynamaktadır. Çok çeşitli ameliyat tekniklerinin kullanılabildiği bu hastalık grubunda ameliyat kararını düşünürken başlıca noktalar: uyku analizinde RDI'nin 20'nin üzerinde olması, polisomnografide kan oksijen doygunluğunun %90'ın altına saptanması, gün boyu uyku hali gibi şikayetlerin günlük hayatı etkilemesi, belirgin kalp ritim bozukluğu olması, hastanın muayenesine şikayetleri izah edecek belirgin anatomik problemlerinin saptanması, diğer konservatif tedavi metotlarından fayda görmemiş olması, KRAP tedavisine uyum sağlayamaması, ameliyatın yapılmasına engel teşkil edecek tıbbi problemlerin bulunmasıdır. Yumuşak damağa yönelik ameliyatlar. Bu tür cerrahide amaç küçük dil ve yumuşak damak arasındaki hava pasajının hacminin artırılması ve dokulardaki çökme eğiliminin azaltılmasıdır. En sık cerrahi uygulanan bölge olmasına karşın hastanın sadece 1/4'inde problem sadece bu bölgeyle sınırlıdır. Bu 5 şekilde uygulanıyor arkadaşlar. Damak radyo frekans uygulamaları, yumuşak damağa implant uygulamaları, küçük dilin kısaltılması, lazer uvulopalatosit, uvulopalatofaringoplasiti arkadaşlar. Dil köküne yönelik ameliyatlar da aynı şekilde 4 maddeye ayrılıyor. Yumuşak damak bölgesindeki takip eden horlama ve uyku apnesi sendromunun en sık sorumlu olduğu bölge dil arkası bölgesidir. Bu nedenle birçok hasta her iki bölgede de müdahalenin yapılması gerekmektedir. Ben bu makalenin linkini bu videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Makaleyi okuyabilir ve detaylı bir şekilde bilgi sahibi olabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıklı günler dilerim.